Эрзянь кель. Шумбратадо, вечкевикс ялгат! Эрзянь глаголось. Инфинитивесь глаголонть ушодксонь формазо, кона невти шка, числа, лиця, наклонения. Вельтямс, вельтявомс, вельтявтомс, вельтяма, вельтямо, вельтямодо ды седе тов. Инфинитивесь канды ансяк видэнь ды залогонь смусть. Ардомс. Смустезэ ардомс мейсэяк, вейке таркасто омбоцес мода ланга. Чоподастонть атянтень савсь ардомс седе састо. Те валрисьмесэнть ардомс кавто видэнь глаголось невти апак прядо тевдеема ды сови пельксэкс савсь ардомс сказуемоентень. Ардомс, смустезэ, ардомс кодамояк таркас, киненьгак, мейсэяк мода ланга. Тейтерентень эряви ардомс тонь мельга ошов шкастонзо. Те валрисьмесэнть ардомс кавто видэнь глаголось невти прядозь тевдеема, ды сови пельксэкс эряви ардомс сказуемоентень. Ардомс, смустезэ, ардомс шканть ды тарканть лангс апак вано. Цёранть ульнесь мелезэ ардомс 20 вайгельбеть ськамонзо. Те валрисьмесэнть ардомс кавто видэнь глаголось невти апак прядо эли прядозь тевдеема ды ули определениякс. Ульнесь мелезэ кодамо ардомс 20 вайгельбеть ськамонзо. Кавто видэнь глаголонь инфинитивесь. М-с суффиксэсь. Ардомс, ветямс, кандомс, молемс, прамс, ускомс, чиемс. Мо-ме суффикстнэ. Артомо, вельтямо, кортамо, ловномо, морамо, сёрмадомо, штердеме. Модо медиа суффикстнэ. Ацамодо, ичемеде, мендямодо, мерькамодо, стамодо, уштомодо, шлямодо. Ма суффикс марто инфинитивтне. Прядозь тевдеемань якстерьгадома, варштама, вастома, лоткама, муема, серьгедема, ютавтома. Апак прядозь тевдеемань якстерьгалема, ванома, вастнема, лотксема, мукшнома, сеерема, ютавтнема. Инфинитивесь ды залогось. Действительной андомс, кандомс, мендямс, саемс, штердемс, ускомс, эждемс. Страдательной ды возвратной. Артовомс, ацавомс, вельтявомс, мерькавомс, марявомс, неевемс, ярсавомс. Понудительной. Ичевтемс, лоткавтомс, оймавтомс, ставтомс, уштовтомс, шлявтомс, правтомс. Вастомазонок.